Helo blant, gobeithio bod chi gyd yn cadw'n saff a gobeithio bod chi gyd yn mwynhau hanner tymor. Wel, yn y wers heddiw, da ni'n mynd i glywed am hanes Bartimeus, dyn a oedd yn ddall oedd methu gweld, a byddwn ni'n gweld sy'n nath Iesu ei helpu. Felly gadewch ni ddechrau wrth ddarllen y stori. Roedd tyrfa fawr yn dilyn Iesu a'i ddisgyblion allan o dref Jericho. A dyma nhw'n pasio heibio dyn dall oedd yn cardota ar ochr y ffordd. Bartimeus oedd enw'r dyn. Am ei fod yn ddall, nid oedd yn gallu gweithio. Roedd yn gorfod cardota am arian. Pan ddeallodd fod Iesu o Nasareth yn cerdded heibio, credodd y byddai'n gallu ei wella. Dechreuodd Bartimeus weiddi. Iesu, fab Dafydd, helpa fi! Caid y geg, meddai'r rhai o'r bobl wrtho. Ond yn lle hynny, dechreuodd weiddi'n uwch fyth. Iesu, fab Dafydd, helpa fi! Dyma Iesu'n stopio. Dwedwch wrtho am ddod yma, meddai. Felly dyma nhw'n galw'r dyn dall. Hei, cod y galon, mae'n galw amdana ti, tyrd! Felly taflodd Bartimeus ei glogyn i ffwrdd, neidio ar ei draed a mynd at Iesu. Dyma Iesu'n gofyn iddo. Be gai wneud i ti? Dwi eisiau gallu gweld, atebodd y dyn dall. Hynna dwedodd Iesu. Dos, am i ti gredu rwyt wedi dy iachau. Yn sydyn, roedd Bartimeus yn gweld. Roedd Bartimeus wrth ei fodd. A dilynodd Iesu ar hyd y ffordd. Felly, meddylwch y cyffrodd Bartimeus yn ei deimlo wrth gallu gweld am y tro cyntaf. Be ydych chi'n meddwl oedd Bartimeus yn fwy a hapus am ei weld am y tro cyntaf? Y lliwiau yn cwmpas ni? Blodau? Tybed be fysach chi'n ei golli fwyaf os fyddech chi methu gweld? Mynyddoedd yn cwmpas, llynoedd, anifeiliaid. Dwi'n meddwl fyswn ni'n methu yn heulu am ffrindiau fwyaf na dim byd. Ydych chi fath o Bartimeus yn gofyn i Dduw am bethau neu am help wrth weddio? Ydy'r hyn dach chi'n ei ofyn am yn digwydd bob amser? Wel, weithiau mae Duw yn ateb gweddiau. Ond dro arall bydd yn gwneud i ni aros am ateb. Weithiau bydd yn dweud na. Ond mae'n dweud hynny oherwydd ei fod yn gwybod beth sy'n orau i ni. Felly, gadewch i ni ddysgu adnod i gofio am hyn. A ddolaf di arglwydd o waelod calon. Dach chi'n mynd i ddweud efo fi? A ddolaf di arglwydd o waelod calon. Beth am i ni wneud rhythm i helpu ni gofio'r adnod hon? Mi na i ddechrau. A ddolaf di arglwydd o waelod calon. Eto. A ddolaf di arglwydd o waelod calon. Beth am i chi adrodd yr adnod tro yma a mi wna i glapio rhythm? Dach chi'n barod? Gret, da iawn chi. Be am i chi glapio rhythm efo fi tro yma wrth ddeud yr adnod? Dach chi'n barod? A ddolaf di arglwydd o waelod calon. Gret. Tro yma, be am i ni gael bach amrywiaeth? Be am i rai yn chi stampio'ch traed, taro'r bwrdd, taro dwylo gyda gilydd, clicio bysedd, be bynnag. Ewn ni dri eto, a gnewch be bynnag da chi isio. Da chi'n barod? A ddolaf di arglwydd o waelod calon. Gret, da iawn chi. Wel, dwi'n clywed bod chi wedi bod yn gwneud crefft bob wsos. Felly beth am i ni glywed am y crefft wsos yma? Da chi angen tynnu llun
o ddyn ar darn o bapur, fel dwi wedi wneud, ond dwi yn hopeless am dynnu lluniau, felly dwi'n siŵr fy chi'n gallu gwneud llawer gwell na fi. Ar un ochr, da chi angen rhoi gwyneb trist. Ar ochr arall, da chi'n gwneud gwyneb hapus. Felly da chi eisiau gwneud dyn, torri fo allan, lliwio'r ddwy ochr, rhoi gwyneb trist ar un ochr a gwyneb hapus ar ochr arall. A be am i chi roi googly eyes, os oes gennych chi rei adre, i ddangos bod Bartimaeus yn gallu gweld. Ac os ydych chi isio, gewch chi roi lluniau eich crefft i fyny ar WhatsApp yr ysgol Sul i ni gyd gael gweld eich crefftau chi. Felly, dyna ni am wsos yma. Edrych ymlaen i weld eich lluniau chi a newn ni weld chi nhw ers wsos nesaf. Tara!